O te whaatalo whātu lau whaafonga angai le nei fo I tae au malo le soifua manuia, usi mele whaafonga o tala lau Radio Samoa. Tō mua atu I talo le nei tae au. O lewa toi tau lava I le au whai ngā luenga le immigration a New Zealand, o whaatonunga mai lunga leana le whaamaoni e ona whaia siaki o talo sanga o visa. Moli mau nei tala le staff ma e au fiai I lato ua le o toi ngā lulue, whaape I lato o lo ngā lulue pea I le taimi nei. Ile le sao, o na ilo ma whaanatinati o na talia tu salava. Pele ta tau o na talia talo sanga o visa whai ngā luenga whaaulu I lalo le accredited employer work visa. Po o visa nei ua toe alia e ai whaamtalanga. Ile to a tele o tangata initia ma Bangladesh au mai ai le aini ngā luenga. O le ua toe mau le staff, se emaili mai se tasi o tangata whai ngā luenga senior le immigration, Peter Elms, o lo o tau tino ai le nunumi ma whainga pio o visa whai ngā luenga nei. Mai le au whai ngā luenga o le ana sau whaatonunga mai lunga, e aua le amana ia fua whainga whaasoli tū la fono a tangata o lo o talo sanga. Aua le tatala ina fua pepa po attachments o lo o whaapipi mai I talo sanga ma le umi. Ma o le afoina la patai le au whai ngā luenga, pe a le tele talo sanga la tau te whaangaio ia I to tono o le vaiaso. E iai talo sanga na te ena ni se le au whai ngā luenga, muli ane talia e se tasi o pule sinia. E se mai le au whai ngā luenga o lo ngafa matalo sanga o visa, o le afoina whaatonuina le au whai ngā luenga o lo ngā lulue I tua oi, I taimi whaato atau nuu mai ai, e aua le tau siaki a fua visa. Mana o ai se tūlanga na whete e na iai ma le au whai ngā luenga le vaenga o tiuti. E tu sama le lua se lau tangata whai ngā luenga o mai I visa nei, I to tono o le aso e tasi, e masalo mia. Le ise tala le immigration e o mai le taimi nei talo na liki mai tua whaamtalanga nei, ai mai le sui o le national I le vaenga tau immigration wa whai tau masina o whai e pule o le immigration le nei mea I lana au whai ngā luenga. O le soe tula I aile ali I tolu se fulu whātau sanga, le ua mōli ai mōliang o le whasi o ti tangata, mā fua I le whasi o tia. O tofi mua matangi I Mount Roskilli au Kilani. Whaweao le aswharai le whaato a umatu. Na wala a waile o leo I le Richardson's Bar and Restaurant, po o le nofuanga le nei na mali wai matangi. Luas fulmaleono tau sanga lona matua, mā fua mai le tū ngā o manuanga. A o whaawa wai peso e so e ngā leo, ua moli mauni se sila fia matangi o se tangata I le leile ta alo velo ma o le sui o le Avondale RSA Darts. U mātu le whaai unga le vaiaso, e le ai se taunu unga le lei o tala noanga I le vao le soifua maloloina. Ma le Associate Salaried Medical Specialists ma ua wha maonia mai ai e o lava le solo te e a tae au. Tau le sfululua I le awauli a tae au wha solo atu le tau le lua o le a te e le tusa ma le 5 se lau. Fo mai sinia ma le tasi se lau o fo mai nifo. Ma o I lato nei o lo ngā lulua I whale mai te le wha ape ai ma whale mai I tua. A umale te e a tae au lea ua mauti noa. O na toi fo I mai leo le matanga luenga o le soifua malolo ina wha apele asosi mo isi tala noanga wha a wau. Ma a whai ai le ai lava o lona wingo le ato te e fo I le aso lulu o le vai aso fou. Lua se lau 5 o tonga wa mai a wha atulanga wa sau le tala o le ato tolo pō. Wha apei manisi o asia singa ngase wa ta ua outpatients. O le a le mawhai ona wa ai I taimi nei o le te. O le ulu I taimi le nei wa whai eisi te e le asosi a o wala au mai ai e si o lato utotongi ia tutusa ma le Consumer Price Index. O pola le pango tā kiwi lo na soifua, a o whaatali ele taimi e toi tīpoti mai ai, mai au se tālia. Tolos fulvalu tau sango Jerome Raymond Fraser Macmillan, na alui au se tālia le lua afe maleiva e nofo ai, ma o le valu o le se fulu whātau sanga na nofo I au se tālia. O lea sa nofo I le to ese, o na o mōliang o le whaau o lima e au fiai ma le umi o la au malosi. Ai ele isi itia I au se tālia o le lava fo ina mōlia I le luas fulma le tolu mōlianga I to tonu a New Zealand. O le masino Iuni o le tausanga te aluai, na toi ave I le whale pui e whaasala mo le se fulu fitu masina, ma sa wai ma le whaai unga o le a whaalea o ngalo na visa. Na toi apili Raymond, I ta mai le whaamisinonga le vaiaso te aluai, o le ote ena lana talo sanga ma o lona winga, o le a toi whaafo I mai I nei. I lona tu la ina ia whailo ai, a whai nei ai toi sau I New Zealand, o lona wingo le lafila na me o le a whai. O na o le fefe e iai ana pisinisi e le I maua se fofo I le vao ia, ma kengi le Monkra Mob ma le Black Power. I la lo tu la fono au se talia, o lo iai pia le hava noa ma whai eona toi a Pili Raymond le whaai unga wa whaalea o ngā ilo na visa. Ma tala whaai u, whai a fua o loa o I lato e I lalo le tolu se fulu tausanga, pe ato I tu la I mai le leiba.
Tala nei al palemia Chris Hipkins malana pati le whaaiunga le vaiaso, ma o se whainga e whaapea e whaia ua wai. Tolu se la wiva se fulu miliona le tau atoa e mo o mia e whaatupe le ofo le nei. I to toro ni usila ma wha maunga le lua afe lua sfuma le lua, e tasi tesi 5 miliona tangata kiwi e le o e vaaini fo ma inifo, o no le tau ngata tele. O i lato e se fulu valu, a nga i le lua sfulu tolu tau sanga e amatanga va a mai le masino i ulai lua afe lua 5, o na wha atu a wha o popo ai lea mai le se fulu valu. I le lua sfulu ma le iwa tau sanga mai le masino i ulai o le lua afe lua ono, mai fai mai le malo, e umane le paia ingo le aso so o mai, walata i le fa se fulu pa sene tangata kiwi e anga va ai siaki maua fua nei. A wha atusa tusa le ofo le Labour wa au mai, ma le pātia le Green e whai lava si maua lalo, a wa le Green Party o le uwhai mai, o le a whai a fua uma siaki o oloa o tangata New Zealand. Tala nao le nei tae au, manuia le amtangol vai aso.